aah ma mmb eh e What's Fuck ae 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 forca fita ae ma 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 e dichiarò il mio compagno forza ooo ae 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 be so io bastardi ae ae si vinte snifas nestoa ae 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 guarda sopra oh misere guardare sopra ae ae e una sopra mea oh però si abbassa le arie pivello porco torco attenzione d'arancio ah Browner Bravo, bravo, bravo Hai trovato la bandita Al animato Oh Hai rotto le palle al gangster spagliato Oh, per co... Sta bene BACO No Lorenzo, mi ha rotto il cazzo LONG LIVED IN FORTRAIT Sì AVA Giochiamo a mira e spara Giochiamo a muori Ragazzi fortissimo Cazzo Ciao Porco Sì B B se prendi, peraltro eh ah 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 eh waai no mai acesso tu non mai ahCO Un dia... Su porco madal... Un mio carico... Algo per cazzo... Un dia... Un... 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 Un...